¿Son los ronquidos normales en los niños o debería de investigar en la salud de mi bebé? Bueno, eso lo vamos a conocer con nuestra queridísima pediatra Luli Gil, que hoy nos acompaña y nos comparte sobre este tema. Buenas noches, doctora, adelante. Muy buenas noches. Como yo siempre digo, para mí es un privilegio enorme estar aquí y poder aclarar a esos padres y esas madres que nos sintonizan día a día en nuestro segmento. Y sí, realmente en nuestro sistema de operación y en nuestro correo electrónico del programa han llegado muchas inquietudes con relación a los adenoides, al ronquido del bebé, qué va a pasar con tu bebé, si es normal que un bebé de días pueda roncar y no. Pero debemos de aclarar el concepto y clasificarlo por edad. Lo que pasa es lo siguiente, cuando hay una para de lo que es la respiración de menos de 5 segundos durante el sueño, se puede considerar como un ronquido. Ahora bien, vamos a clasificarlo. Si es un bebé por debajo de 6 meses, puede deberse a un resfriado común, a un reflujo, sobre todo en los bebés recién nacidos, porque esto puede tener alteración de las vías respiratorias superiores y sobre todo las alergias. En este caso, simplemente lo que tú tienes que hacer como mamá es hacerle lavado nasal con solución fisiológica como el Esterimar, que tú puedes aspirar las secreciones que tiene tu bebé y vas a liberar la obstrucción parcial que tiene la vía respiratoria superior. Ahora bien, si pasa a los 6 meses, y persiste con el ronquido, hay que investigar qué está pasando, si hay una apnea obstructiva del sueño o simplemente hay un trastorno de vía respiratoria superior como es una adenoides, hipertrofia de adenoides o otro tipo de trastorno. También puede ser que el bebé tenga un cuerpo extraño, que eso es muy importante, porque si el bebé de manera súbita presenta un estridor y presenta un ronquido irregular, debe de ser evaluado inmediatamente porque puede tener un cuerpo extraño a nivel de fosa nasal. Ahora bien, si tú sabes que no pasó esto y que tu bebé persiste con los ronquidos y puede tener apnea durante el sueño, hay que realizarle una radiografía de senos paranasales para ver qué tipo de obstrucción puede tener ese bebé, si es algo alérgico, es un reflujo o simplemente tiene una alteración en lo que son las adenoides, y para eso debe ser evaluado por un otorrino para en un futuro valorar si es necesario la cirugía o no. De inmediato lo que se utiliza son spray a base de esteroide como Metaspray de niños que tú podrías utilizarlo para desinflamar, en lo que se va estudiando qué realmente tiene tu bebé y hacer lavados nasales. Muy buenas noches y espero que esta información les sea de mucha utilidad. Muchísimas gracias, doctora. Claro que sí, por arrojarnos luz sobre esta información para los más pequeños de la casa. Usted también puede seguir contactándola al 809-221-1036, así como también al 809-688-4411, extensión 301. Y cómo no, seguirla en su cuenta de Instagram como @pediatra Luli Gil.